Бізге яңғына келіп қошылысыларға һәм студия қонақтары Башқұртстанда топланған оқушылардың Олимпиада етәксі Олимпиада етәксі Үлфәт Рауфұлы Маликовқа һәм онда орын алған Әмине Игбаеваға қайырлы иртә төбендәшәбез. Қайырлы иртә. Несек келіп еттігіз біздің телеудәтті тек таптығыз ма? Таптық, сендерді бет орынлашы. Кәйттер несек? Хайбет. Хайбет? Әминән иртә менән каникул вақытында уятып, біздің қайырлы иртә республика эфирына таң менән алып келіп еткердігі дейін Үлфәт, шулай ма? Шулай, тап шулай. Біріншінен яңы елдар менән әсін көңілден қайнар құтлайбыз. Башындай біздің тапшыруға келеуге түсін бек зор рахмет. Әлбетте мына шындай өзінсәліклі тапшырудар, өзінсәліклі талантлы балалар менән асырашу ол өте бір ғұмыры. Біздің Үлфәт сөйлеп кеттігіз әлі, бұна һәді яңырақ қына барып, яңы ел алдынан орын алып қайтқан ғыз. Ошы хақта сөйлегіз әлі, қайда бардығыз, ненсе балалы бардығыз, кімдер орын алдылар, ненде орындарға ие болдығыз? Біздің Башқұртстан регионалында 4 бала барды. Біз балаларды 2 елдан ашу, уже 3 елінде әдірлейінік. Бұл ментальный арифметика 3-4 елді бірі білмейні, бірі ештмейні, ошы вақыттан популяр бола баштанайында. Біздің 4 бала барды, бүті Рәсейден 38 бала Рәсейді көрхеттейінде. Біздің регионды, Башқұртстанда біз 4 бала мән. Менталь арифметика қайдан келіп сыққан? Келіп сығыршы қайырдан? Ол өдінің Тайвань, Малайзия яқтарынан башланғанында. Шул яқтан башланған. Һәм бізге жылтырату бар дейдер, тапшыруды башлапта үлгірмәнік әйдәгәт қабыл етейік, кімдің ғырау фікірі бәлкі бардыр. Қайырлы ерте хаумағығыз, тұра эфирда бізді тыңлайбыз. Xeyirli irtələr, hamınız, xeyirli irtələr. Әлі мына Хединг ГТРК-ны Башқұртстан вестинам онлайн қарап отырам да. Папыл таныш yüzler келіп сақты. Менің олым IT школа орбитала оқып береді. Һәм Үлфәт Рауфовичка шындай хорау бар ені. Улар бұл IT школа орбитаны ойыштырғандар біті әлеккі оқытушылар. Нешік ондай фекерге келділер екен. Немештеп, олар үлкен класстарда оқытайынылар. Математика, физика, информатика. Қапыл начальный класстарға ихтибар беруге болдылар екен. Рахмет, хорауғы десен, бик фәһемлі, кәрәклі хорау болғандар орынына деп ойлайым. Рахмет, біздің команданың историясын білегет екен. Біз сында әйткендей, біздің команда, біз өті біз мәктәптә шәнік. 3-4 ел әлік, біз ошы дополнительное образование ұрыс әйткенде яқтарына, біз шул яқта потенциал көрдегенде. Бұл робототехника, программирование һәм менталь арифметика. Бірісәрден бұл Башқұртстан да оқи башланық. Интәді өті біздің летний лагерда да, школаларда қаранығайында оқытып, потенциал болғас, 2 қолды алдып, Селек білдірушілер көп болды ма? Ең башта кішілер көп болманайында, әр бір кішіге аңлатыр керек. Бұл неме ол, неме берасақ, ол да файдаға бар ма, елі яке yok ма? Бұл сынапта неме бересек? Сында еткендей, біздің ең бірінші адым ішлеген вақытта ғұммен кешінің алдағы мейінің алға кетішіне ішмекерлігіне бірей көз беремі? Әгер интернетті қарағыз, менталь арифметика позицияға бара тез ханау, быстр счет, тез ханау. Біздің баштан алып менталь арифметика позиционирование позиция екінсі. Біз гармоник үтешу, оң яқ мейіні һәм оғыл яқ мейінің гармоник үтешу те бара. Сөнке ең башта балалар Если меня әгер айтам, 25 тұқушығыл 15-ке. Біздің ошындай мәктәпті өйретілген табличкалар келіп сағышлай бет. Бұл балалар ханағанда ол методты қолданмай. Бағана құшағыт дейбі? Бұл бағана түгел. Ол бағана ол левый полушарияға қарашайынды. Менталь арифметика ол оң яқ полушария воображенияғын үктештері шул яққа упор бәдің яғалайынды. Менталь арифметика вақытында. Тейт фекерлеу бола ма? Несек бола?
шул ягын тоже электр инде. Демәк, беҙҙең бына әлеге һеҙҙең мәктәпкә йөрөгән балаларҙың бына әйттегеҙ 25-кә ҡушауыт 15 тип, шулай бит? Мине инде улай итеп әйткәс тә тиҙ генә һанайым тип, бағана килеп сыҡты 25, ҡушауыт 15. Әминәнең күҙ алдында нимә барлыҡҡа килә? Нисек ҡушаһың Әминә? Тиҙ генә. Мин күҙ алдымда абакусты килтерәм һәм ҡушам. Аны нисек була ул? Аңлатып китегеҙ әле инде күберәк. Аны һәм бергә аңлатып үтһәгеҙ дә. Ошо беҙҙең ошо инструмент абакус тип атала. Иң тәүҙә был уҡытыусыларҙың абакусы, баланың бәләкәйерәгендә. Иң башта беҙ ошо инструментты һанарға өйрәнәбеҙ. Һәм был беҙҙең бер разряд был ундар, йөҙҙәр һәм күбәйә инде. Беренсе этап бала ошо абакусты һанарға өйрәнә, ҡушырға һәм ҡабатларға. Артабан икенсе этап ошо абакусты бала үҙенең мейеһендә тура килтерә инде. Һәм ошо абакусты ушылдыра башлай. 1, 2, 3, 4, 5. Шул абакуста ҡуша башлай. Иң тәүҙә бер һандарман, ундар, йөҙҙәр, күбәйә инде. Әлфәт, бына был ошондай арифметиканы төрлө балалар булдыра аламы, әллә тәбиғи яҡтан һәләте булғандар ғына булдырамы? Мәктәп яғынан ҡарағанда Кемдер тиҙ генә фекерләй, кемдер тиҙ фекерләмәй. Кемдер тәбиғәттән бына математик яҡлы, математиканы һәйбәт белә. Кемдер гуманитар фәндәрҙе яҡшыраҡ белә. Беҙҙең 2 йылдан күберәк опыт битендә беҙ ондай прямой корреляция тип әйткәндәй, юҡ. Кемдер насар уҡыһа, менталь арифметика һәйбәт булғандары бар. Һәйбәт уҡҡандары бар. Беҙҙең ошо олимпиадаға йөрөгән балалар инде бөтәһе лә отличниктар. Ләкин икенсе мәктәптә беҙҙең күреүебеҙсә насар уҡыған балалар да менталь арифметика һәйбәт Алға киткән булыуы мөмкин, шулай. Бар. Тап шулай. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һәр ваҡыттағы Сатура эфирҙә эшләйбеҙ. Һеҙ менталь арифметикаға нисек ҡарайһығыҙ? Бәлки һеҙҙең арала балаларығыҙҙың менталь арифметикаға йөрөгәндәре бардыр. Был кәрәкме ул, кәрәкмәйме ул? Үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе һәм әлбиттә беҙҙең уҡытыусыға һәм беҙҙең Әминәгә һорауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ. Беҙ һеҙҙән һорау фекерҙәр көтөп ҡалабыҙ. Беҙҙең телефон һандары үҙгәрешһеҙ 295-98-72 рәхим итеп шылтыратығыҙ. Беҙ һеҙҙе көтәбеҙ. Беҙ инде теманы дауам итәйек. Әминә, һин Малайзияға барғанда уйлағайныңмы, еңеп ҡайтырмын? Нисәнсе урын алдың? Мин 3-нче урынды алдым. Беренсе, икенсе орындарҙы кемдәр алды? Онда уже опытный уйынсылар инде. Тәжрибәләр. Ул Иран яҡтары, үҙҙәре Малайзия яҡтары, Тайвань яҡтары, шул Юг Азия яҡтарында булған. Беҙҙең Рәсәйҙән барып 3-нче урында алыу донъя кимәлендә ул бик ҙур баһа. Беҙҙең Рәсәйҙән беренсе, икенсе урын алған кешеләр дә булды. Беҙ Рәсәй икенсе йыл ғына бында ҡатнашабыҙ. Быға ҡарамаҫтан беҙҙең быйыл разведка йылы тип әйтергә мөмкин инде. Икенсе йыл беҙҙең маҡсаттар олораҡ, бер генә, 2 генә, 4 генә кеше түгел. Башҡортостанда күберәк балалар булһын, күберәк кешеләр булһын. Сөнки беҙҙең һеҙ белеүегеҙсә, беҙҙең Башҡортостанда таланттар әҙ түгел. Әминә, бына әйтеп кит әле, һин нисә йыл ошо арифметикаға йөрөйһөң һәм ни өсөн йөрөй башланың? Ул нимәһе менән һиңә оҡшаны? Нимә менән ылыҡтырҙы? Мин менталь арифметика менән 2 йыл йөрөйөм. Миңә бик оҡшай. Менталь арифметика өсөн мин математиканан мәҫәлдәрҙе еңел эшләйем, иң беренсе эшләйем. Мәсәләне тиҙ генә эшләп ҡуяһың. Быға тиклем ниндәйҙер шул белеүебеҙсә, һин 5-нче класта уҡыйһың. Быға тиклем нимә менән шөғөлләнгәйнең? Бәлки музыканан нимә ҡыҙыҡтырҙы? Төшөрәһеңдер. Һүрәттәрҙе төшөрҙөм. Тимәк, гуманитар яҡтан һәләтлерәктер тип. Һәләте булған уның элек. Ул яҡҡа ҡарағанда, тимәк, беҙ ҙә шулай та алабыҙ тигән һүҙ. Бәлки, Әминә, һин беҙгә һанға ҡушып күрһәтерһең. Ярай. Бына ошо буламы? Бындамы, йә булмаһа, таҡтала күрәтәйекме? Таҡтала күрһәтәк ҡыҙығыраҡ булыр тип уйлайым. Кешегә күренәйек. Шылтыратыу алайыҡ. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Саумысыз. Һаумыһығыҙ. Мына ментальный арифметиканы алып барасыз.
Ментальный арифметика бик әйбәт булган. Школьный программага кертеп булмый моны яны. Кайдан шылтыратаһығыҙ? Һинең менән танышайыҡ. Авыргазыдан. Ауырғазынан. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Нисек Мәктәп уйлайһығыҙ? программаһын индереп буламы? Өлфәт Рәүфуллина был һорау. Беҙ ул Министерство образования ғына һорау инде. Был әле беҙҙең ваҡытта был предмет яңы булғас, кертеүе рәхәт түгел. Беҙ ошо барғанда икенсе илдәрҙең ниндәй политик ситуация икәнен һораштыҡ. Ниндәй Казахстанда ситуация, ниндәй Малайзия ситуация, Тайванда. Улар, мәҫәлән, Казахстан шул этапҡа кире бара инде. Беҙ улардан бер 5 адымға арттараҡ, быға тикем уҡытыр кәрәк, режиссатор күрәтер кәрәк, мәҫәлән, бәлки бер нисә йылдан. Һөҙөмтәләрҙе күргәс кенә, тимәк, бәлки мәктәп программаһына инер. Бәлки, шулай булырҙыр. Ул оҙаҡ йылдар үткәс булыуы Үҙен мөмкин. күрһәткәс кенә инде. Үҙен тулыһынса аҡлағас тип әйтергә. Әйҙәгеҙ, менә баяғы таҡтаға сығып күрһәтәбеҙ миҫалдарҙы тигән, ошоңа туҡталайыҡ һәм беҙгә тиҙ генә һанап күрһәтегеҙ әле нисегерәк була икән. Икәүләшеп сыҡһаҡ та була, Әминә менән. Ҡыҙығыраҡ булған өсөн, Әминә, һин төйәккә ҡарап тор. Мин Таҡтаны менән уртаға раҡсаларығыҙ. Так, Әминә һандарды күрмәй. Әминә күрмәй, икенсе яҡҡа боролоп ултырҙы. Так, мин был һандарды әҙерләмәнем. Так, так, өс дүртен яҙайым. Так, торaq. Рәсүл ағай, әбет калькуляторҙан һанайыҡ. Тиҙ генә. Һин һанайтыр. Әйе. Так, ошо еттеме? Көтөп тороғоҙ, мин артығыҙҙан өлгөрәлмәйем. Ҡотоҡта Әминә ҡарамайтыр. Нисә? Һана? Калькуляторың һанап сығарғанса, Әминә күптән һанап сығарған булыр ине. Шулаймы? Ҡушабыҙ, бит, Өлфәт. Так, булар ҡушабыҙ. Көтөп тороғоҙ, ҡушабыҙ. Аҙаҡтан алаһың. Иң һуңғыһын алабыҙ. Мин әҙерәк кенә яңылышып киткәнмен икән. Әйҙәгеҙ, һеҙҙең һөйләшәйек. Так, Әминә бик ҡараһын. Әминә, йәле. Рус әйтһәң дә була. He can. Һигеҙ. 88. Дүрт булдым. Тап килдеме? Тап килде. Тап килде. Иши бирде. Кәрәкме? Әйҙәгеҙ тағыла берҙе. Так. Һин алдан яҙа башла. Алдан һанай башла. Әйе, Өлфәт, әйҙәгеҙ ҡайҙа шылтыратыуҙы алайыҡ. Көттөрмәйек тамашасынан. Аҙаҡ инде дауам Аҙаҡтан итәбеҙ. тағын дауам итербеҙ. Баҫып торғоҙ, күсмәй торғоҙ, дауам итәбеҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Әйе, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мин һеҙҙе Рәсәй 24 каналынан ҡарап ултырайным әле. Шулаймы? Матур тапшырыу. Рәхмәт. Юлай Яҡсулпанов дигән кеше булам Өфөнән. Һорауым бар шундай. Менталь арифметика киләсәктә балаларға ниндәй файҙа китерә һәм ниндәй уның һәләттәрен үҫтерә? Әйе, Рәсәй 24 түгелдер. Рәсәй 1 каналынан ҡарап ултыраһығыҙҙыр бит, шулай бит? Рәсәй 1 яңғышып киттем, Рәсәй 1 ҡаушап киттем. Башҡортостан 24 каналында. Рәхмәт. Һорауығыҙ яңлашылды, рәхмәт ҙур итеп. Һеҙгә. Беҙ һәр бер ата-әсә беҙҙең менталь арифметика яҙыуҙың алдынан беҙ мастер-класс үткәрәбеҙ. Сөнки был ата-әсәләр обычно ошо беҙҙең бала тиҙ һанаясаҡ, шуға ҡарап инде яҙалар инде. Ысынында мында беҙ һул яҡ полушария, уң яҡ полушария мәмис күрһәтеп төшөрөп аңлатабыҙ. Был һеҙҙең һорауығыҙға әйтәм инде. Как прикладное применение бәлки кәрәкмәйәсәктер, бәлки кәрәкәйәсәктер инде. Мәҫәлән, уға ҡарамаҫтан, был баланың мейеһенә фундаменталь мышление инде, уйланау, киреһенсә инде совершенно другое мышление закладывает и икенсе мышление развивает инде. Шуны әйтергә теләйбеҙ. Һәр яҡлап та үҫештерә тиһәң, шулай бит? Аңлашылды, рәхмәт. Әйҙәгеҙ, бик ҡыҙыҡ булып китте әле. Ул тағы ла бер миҫал сисеп ташлайыҡ. Мин өлгөрөрмөн микән? Ҙурыраҡ һандарҙы. Күберәк яҙыр кәрәк. Ҙурыраҡ һандар менән, күберәк һандар менән. Әминә беҙҙең ҡарамай. Гүзәл алдан һанай башла. Минең калькуляторым өлгөрә алмай. Әллә калькулятор өлгөрә алмай, әллә үҙем өлгөрә алмайым тиң? Так.
Яңа елдан һуң авыррактыр инде ул әлбәттә. Шулай шул. Кушабы дип итеп. Так, плюс. Тагы да кушабыз менә. Так. Тегенеһен алаһың. Так, Моныһын biz üstüne alabız. Өлгөрдүм, Рәсүл агай. Өлгөрдеңме? Явабыз бар? Явабыз бар. Әйе. Әминәгә күрһәтәбезме? Я. Күйеде 34. Афарин, Әминә. Tap keldi. Тап килде. Я өлгөрдөң, гүзәл. Тагы дуракандан берәүдә кушай. Ато әйтеп торырлык дөрт түгел бит ул тип. Әйе. Так, давайте еще дурахандар. Ага. Әйе, менә беренче әйе, может быть, шалтыратуды алайык. Алайык. Ниндәй шылтырата, кем шылтырата? Кушабызмы әлбәттә? Хәерле иртә. Алайық. Хәерле иртә, әйдәгез. Алло, Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. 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 Бұл Әдиәлил районы Аскар ауылынан Шәүрә Камалова булам. Әйе, Шәүрә апай? Мин һеҙҙе Россия 24 каналынан ҡарап ултырам. Ысынлап та донъя кимәленә беҙҙең Башҡортостанды, уларҙың уҡыусыларҙы күрһәткән, уның өсөн тырышлыҡ һалған Өлфәт Маликовҡа ҙур рәхмәт әйтәһем килә. Бөгөн донъя кимәленә Рәсәй эсендә без Башҡортостанды шул тиклем ҙур ерҙә күрһәткән өсөн тағы ла бер тапҡыр рәхмәт әйтәм. Һәм бына балаларығыҙ Өлфәт күп булһын, тырыштар күп булһын. Һәм без ошолайтып һәр ваҡытта ла үҙебеҙҙең Башҡортостанды бөтә ерҙә лә, бөтә яҡлап та күрһәтергә яҙһын. Алып барыусыларға ла, һеҙгә лә уңышлы көн теләйем, ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Матур теләктәр яңғыраны. Инде беҙҙең Өлфәт яҙып та бөткән, Әминәгә әйтәбеҙме? Яқ, еще бір ханадайым. Қарама. Әйе. Так, еще бірді. Алабыҙмы? Уныһын алаһың, әйе. Так. Я. Бер анда өттә. Әйе, бер көрәк булмаған. Әйе. Хәҙер Хәҙер мен. алабыҙ. Беҙҙең арттан өлгөрөп тә игети булмай. Бала артынан ғына өргөрһәгеҙ. Әйе, булды. Булдымы? Әмине ҡарап ҡына әйтеп берһәң. М, 71. Дөрөсмө? Һеҙҙеке дөрөҫмө? Дөрөҫ. Тура Дөрөҫ, килде. Әминә, эйе. Афарин, Әминә. Күреүебеҙсә, Әминәнең бер миҫалды иҫәпләү өсөн бер 5-8 секунд ваҡыты китә, шулай бит? Шулай. 2 секунд. Өлфәт, бына ҡушып алып ҡына иҫәпләргә мөмкинме бына ошо система буйынса? Йәиһә алырға, бүлергә, ҡабатларға ла мөмкинме? Мөмкин. Беҙҙең Олимпиада ваҡытында ҡабатлауҙар ҙа булды, бүлеүҙәр ҙә булды. Өлфәт, беҙҙең студияға шалтыратыуҙар бар. Әйе. Сөнки был тема менән бик ныҡ ҡыҙыҡһыналар беҙҙең тамашасылар. Ҡабул итәйек, хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, тыңлайбыҙ һеҙҙе, турай бирҙе. Һаумыһығыҙ. Әйе. Һаумыһығыҙ, яңы йылдар менән бөтөнөгөҙҙө лә. Рәхмәт, Рәхмәт, үҙегеҙҙе лә. һеҙҙе лә. Минең шундай вопросым бар ине. Менә нисә йәштән балаларҙы алалар икән шул ментальный математиканы уҡытырға? Рәхмәт, ә үҙегеҙ ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Бездә Ишембайҙа бар микән шундай ней? Һеҙҙең йән-йәнсәрҙәрегеҙ барҙыр инде, бит? Күп бар, 9 штук. Афарин, бик матур, 9 йән-йәнсәрҙәрегеҙ булғас, рәхмәт, һорауығыҙ аңлашылды. Менә нисә йәштән алалар? Беҙҙең һеҙҙең баштан аңлатып киттем, алыҫтаныраҡ баштайым. Сөнки беҙҙең уларҙың уже мышлениеһендә уже үҙенең структураһы бар. Беҙ әгәр 15-25 ҡушты әйтһәк, беҙҙең һеҙҙеке лә, минеке лә шул уҡ бүлгә инде килеп сыға инде. Баланың йәшерәк ваҡытында уларҙың уйҙарыу мейеһе гибкий тип әйтәйем инде. Һығылмалы була. Һығылмалы. Шуға беҙ иң һәйбәт возраст ул 6-7 йәш. Шул ваҡытта мейгә мөмкин. 6-7 йәш. Элдереү һәләте бар шулай. Әгәр 14 йәшкә етте икән бала, әйтәйек, математиканы өлгөрмәй, уны менталь арифметикаға биреп кенә бына әҙерләп буламы? Менталь арифметика ул алтын ауыру волшебный таблетка түгел. Уны 2 ай уҡының да, мен
Һәйбәт эше баштан улай түгел. Был балалар әле генә безнең результат күрәтелде бит инде. Чөнки без ул балалар менә 2 ел тирәһендә эшләйбез. Уларның зур эше бар инде. Көн һайын занимациялар. Шунда гына результаты килеп чыкты инде. Әйтүемсә, безнең филиалдар 50-нән артык филиал безнең Башкортстанда инде. Ишембайда бар, Башкирский гимназия-интернат, 2 номерлы инде. Шунда мөрәҗәгать итә алалар. Безнең укытучылар бар. Һәйбәт укытучылар. Аңлашылды. Һөйләшүдә дәвам итәрбез дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, без һәр вакыттагы тура эфирдә эшләйбез. Һораударыгыз, фикерләрегез бар икән, рәхим итеп 295-92-72 номерына шылтырата аласыз. Без иһә берничә минуттан теманы дәвам иттербез. Әлегә реклама, бездән аерылма. Хөрмәтле тамашачылар, без менталь арифметика хакында һүз алып барабыз. 30 декабрь халыкара менталь арифметика буенча олимпиадада еңгән укучыга тапшырылган, безнең сакырылган, бина аша кунагыбыз. Һезнең һораударыгыз булса, рәхим итеп һораударыгызды бирегез. Фикерләрегез белән Безнең телефондар үзгәрешләр 295-98-72. Рәхим итеп һораударыгызды бирегез. Без инде теманы дәвам итәйек. Әминә, бына һин бая әйтеп киттең бит инде, тилгенә бына ошо әйбердә күз алдыма китерәм дә ханаем дип. Бүләргә, кабатларга өйрәнеп киләһеңме әле? Нисек бирелә? Авырмы? Юк. Авыр түгел, кабатларым. Бына кабатлай белмәйһең. Мына уның төрле тармактары бар. Шулар буенча артабан дәвам итер инеңме? Әйе. Киләсәктә үҙең кем булырга хыялланаһың? Врачмен булыр. Табиб булырга уйлайһың. Әйе. Тиз генә һанап сыгарып уколдар халыгын инде бит. Тиз генә диагноз куйып. Тиз генә диагноз куйырга. Гомумән бына Әлфәт әйткәндә, ошо менталь арифметика ян яклап үстерергә лә балага ярдәм итәме? Был бер яктан караудан дөрес булмас дип әйтәм. Чөнки безнең балалар буларга олимпиад ягын күрәтәбез. Бу ошо яшь сактарында икенче бул иң олы бала инде. Икенче өсөөгө безнең барып кайткан икенче класста, өченче һәм 4нче класста укыйлар. Ошо вакытында улар олимпиадны яктарын үз структураһын күрәләр. Инде дә район ягы бар икән, потом республика, потом Россия, потом бөтә ил урыны икән. Безнең вакытта ондай без Башкортстан арасына сыгып та ондай мөмкинлекләр булмагандыр. Бу балаларга шуга кругозор нык асыла инде. Шылтырату бар диләр. Әйдәгез кабул итәйек. Хәерле иртә, һаумыгыз. Һаумы. Тыңлайбыз инде. Мин хәзер Башкортстан 24 каналынан карап торам. Рәхмәт. Монда шундай һорауым бар инде. Минем җиянем Стартамак шәһәрендә 5нче класста укый. Математикадан бик һәләтле малай. Шул ошо нигә бара алыр микән? Яшы иртәрәк булһа, ни күбрәк булһа. Нисә яшьтә икәнегез? 12-11 яшь. 11 яшь. Рәхмәт, Нури, итеп һорауыгыз аңлашылды. Нисек? 5нче класс 11 яшь. Был безнең яшьтә балалар йөри башлагандары бар. Улар нормально һәйбәт укыясак, биреп карагандар, результаттар бар. Бу безнең бу якында баргандар бар, һәйбәт инде. Ответ әйе, килегез, күрегез. Бара буласак. Әсәрдә макта бармы инде? Әсәрдә макта бар, 2 яки 3 безнең мәктәп монда. Аңлашылды. Үлфәт безнең бына тамашачылар, бәлки бая күрмәй калгандардыр, бына ошо гары нимә ул дип һорайдар икән. Аңлатып китен әле тагыла бер тапкыр дип. Һәм нисек ханарга дип. Әйе, без әлбәттә буны тапшыруның беренче өлешендә аңлатып киткәнек, ни өчен кирәк, нимә дип атала, нисек ханайдар икән. Әлбәттә игътибар белән тыңлаек тагыла. Иши бер тапкыр. Бу инструмент безнең абакус дип атала. Бу иендәре. Абакус. Бу укытучының абакусы. Балалардыкы үзенеке бәлкәйрәк. Иң беренче этап балалар ошо абакуста ханарга өйрәнә. Бу беренче рәттәр безнең. Бу минең үзеңдәке. Бу минеке. Мин үземнән йөртәм. Бу беренче бер хандары 1 2 3 4 5, икенче 10дар, 100дәр, 1000дәр һәм артабанда. Икенче этапта ханага өйрәнгәндән соң балалар абакусты меһендә
тура килтерә инде, хүрәтен килтерә, һәм ошо яндарын шылдыра һәм яуаптарын бирә инде. Бунан үдү ханап күрһәтә алаһығыҙмы әйтәйек? Вот күртәлә будай. Бына Өлфәт, һин бит бындай менталь арифметикалар заманында тыумаганһың. Ул вакытка һинең баласағың тура килмәгән. Һин нисек бына ошо фән буенча укыта алаһың? Нисек өйрәнеп алдың? Өйрәнеп алдың һәм укыта алаһың. Иң берсе Үҙең бит әйтәһең, 6, 7, 8 яшьтә өйрәтә башлар кирәк балаларга. Вот тапшылай һәбәт һорау. Беҙҙең ошо 3-4 йыл элек Башҡортостанда берниндәй центрда булманы, биндай уҡыған кешеләр булманды. Мәскәү яғынан уҡытҡан беҙҙең партнерҙарын да, главный офис, улар уҡытыу курстарын ебәрҙеләр. Беҙ шунда уҡыныҡ инде. Мында икенсерәк уйлар кәрәк дип уйлайым. Сөнки педагогика опыт менән балалардың белеү яғы һәм ошо методиканы өйрәнеү югары булырга рөхсәт бирә. Әгәр дә бала педагогика ягын белмәй икән, укытыусылар, ул ягы хәтта кыйыныраак бирү булыр дип әйтәм инде. Һез дөрес әйтәгеҙ. Мин үҙем дә мында шөғөлләнәм, үҙем дә Улар менән бергә өйрәнәм. Үҙем унлар менән бергә өйрәнәм. Сөнки беҙҙең степенде бар уровеньдарында пама. Мин үҙем мәсәлән 7-нче уровеньда, а балалар уже өҫтәрәк мин үтеп китеп баралар инде, уже 6-нче, уже 5-нче. Буга ҡарамаҫтан мин уларҙың тонкий моменты тип әйтәйем инде, беләм нисегерәк, ниңә балалар моны алла, моны алмай. Весь структураһын, ниңә был банк килеп сыҡмай, уже беҙҙең Ниндәйҙер кимәлдә психолог кала әйләнеп бөтә. Әлбиттә. Тағы ла шылтыратыу бар дейҙәр, әйҙәгеҙ ҡабул итәйек. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Алло, саламатсыз? Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Минем сезгә сорау бар, әймә. Безнең Ванушка ҡыҙығыҙ инде. 1-нче класста уҡый. И сезгә нисек менә можно килергә, түләүле уҡыумы? Аны памятында Ҡайҙа мөрәжәғәт итергә була? хәтерендә яҡшыртырға иде. Үҙегеҙ ҡайҙан шылтыратаһығыҙ һуң? Өфөнәнме? Рәхмәт. Һорауығыҙ аңлашылды, рәхмәт. Башҡортса һөйләшкәс, был 20-нче гимназия. Мин шулай тип уйлайым. Беҙҙең, мәҫәлән, 20-нче гимназия бар. Беҙҙең Әминәүҙә 20-нче гимназия. Беҙҙең ысында әйткән был курстар түләүле. Беҙҙең уже донъя шундай ғаиләне бара инде инсектә. Беҙҙең 50-нән артыҡ филиалдар, төрлө райондарда. Беҙҙең әгәр дә IT-школа тип интернетта яҙһағыҙ, беҙҙең филиалдарға инеп ҡарайлағыҙ. Беҙ һәр бер районда үҙенең уҡытыусыларҙан өйрәтәбеҙ, уларҙы уҡытыусыларҙы квалификацияны күтәртәбеҙ һәм шундай юл менән инде беҙ балаларға белем бирәбеҙ. Һәм тимәк, бына был менталь арифметика менән шөғөлләнеү өсөн дә ул кешенең педагог тигән, уҡытыусы тигән һөнәре булырға тейеш, right бит? Былай кеше булһа һәйбәтерәк була. Ябай кешеләр, ҡалған һөнәр эйәһелә шөғөлләнә алам. Беҙҙең үҙебеҙҙең принципиаль позицияһында мәктәптең уҡытыусыларын, педагогик опыт булған уҡытыусыларҙы беҙ шуларҙы алабыҙ. Сөнки әгәр дә Улар балалар менән эшләй ала, балаларҙың телен белә. Психологиян белә, нисек балалар ниндәй возрастта, Шул ниндәй... яҡтан ул отошлораҡ дип уйлайым. Шулай. Тап шулай. Беҙҙең әле эфирға тағы бер апай шылтыратҡан, студияға әлбиттә ул шылтыратыуҙы сығарып өлгөрмәнеләр. Улыма 14 йәш, ул бына ошо менталь арифметика менән шөғөлләнә алыр микән дип һорайҙар. 14 йәш, ул 7-нче класс. 7-8 класс ваҡытында уже балаларҙың икенсе проблемалары уже там ОГ, ЕГЭ был ваҡытҡа уже ҡалдырмаҫҡа, сөнки бала уҡытым вовлеченный тип әйтәйем микән, күңелен һалып был эшкә бирелеү мөмкин түгел инде. Өлфәт, менә тағын бер ҡыҙыҡ һорау. Өлкән йәштәгеләр уның менән шөғөлләнә аламы? Беҙ менән, мәҫәлән, Гүзәл менән. Курстарға йөрөй аламы? Мине лә өлкән йәштә дип ҡуйҙы, рәхмәт. Беҙ инде... Беҙҙең һымаҡ йәштәгеләр. Беҙ Әминәнән өлкәнерәк тип әйтер икән. Әминәнән өлкәнерәк. Беҙҙең иң һәйбәт һорау, актуаль һорау, сөнки мин үҙем әле социаль сеттәрҙә һорауҙар килә, нисегерәк яҙырға мөмкинме, яҡмы, сөнки был
хораудар нык күп. Безнең мәсәлән бер килтерәм инде Талбас яктарында бер бала группаһында бер өләсе килеп укып йөргән. Мия хора бирә. Без һеҙҙең олимпиадала катнашып буламы? Без балаларҙы гына инде инде дип катнаша. Ул шу балалар менән йөрөп, өйрәнеп инде охшай. Безнең киләсәктә уйы булса, улар өсөн курстар асыр кәрәк, яда инде карабыз, күрәбез. Әгәр дә актуаль вопрослар күп булһа, biz asasaq bu. Математиканы шәй итеп һанай башлаһаң әле бит. Хатусылар да өлгерәлмәт. Кайсын касып кирип һанап. Берәү дә алдай да алмай. Әминә, тагы да бына шундай һорау. Һинең бит белеп үтсә туганың да йөри. Бер туган. Арифметикага. Минең кустам минең менән йөрөй. Уға 6 яш, шулаймы? Юк, уға 9 яш. 9 яшмы? 6 яшта йөри баштан инде. 6 яшта йөри башлады. 6 яшта йөри баштан. Ул нимә менән шөгыльләнә инде быга тиклем? Ул 3-нче класста укый. Ул футболга йөрөй, каратага йөрөй һәм башка бер касан. Әле бына менталь арифметик менән шөгыльләнә башлагас, каратага, футболга йөриме һуң? Ташламанымы? Ташланы. Ташланы, тик менталь арифметик менән шөгыльләнә. Аднаһына нисә тапкыр шөгыльләнә? Һәм нисә сәгать? 3 тапкыр, 2 тапкыр, бер Группасын инде. Күп вакыт аламы дигән уйлыйм. юк. Ул бит инде һеҙ мына гимназиянан һуң ҡулдан тыш алып барылалар бит ул шөгыльдәр. Шулаймы? Шулай. Мин Нисә сәгать кәрәк моны әйтеп көрәнә? китәйем. Безнең Бұл 3 сағат деп әйтті. Біз бұл балаларды олимпиадаға әтеле баштағанда, ошы октябрь-сентябрь айында ғына ошында интенсив график қойдық. Шында ғына шүғырлеріне баштағанда. Мұндай традиционал біздің мәктептерді бұл аднағына 1-2 сағат, 2 академ сағат бара. Шуға қошыла біздің портал береді онлайнында. Әр бір бала өйіне қайтып, оқытысы берген мәсәләләрді эшләй ала инде. Һәм укытучы күрә эшләй алганмы, эшләй алмаганмы, кайда уның проблема бар, кайда юк инде. Шундай безнең система. Без балалар, безнең олимпиадный группа, без уже астык инде. Ошы балаларды мотлак рәвештә әзерләйбез. Безнең уже Çünkü bütün dünya kemerinde bulğaz 2 tapkır gruppalar buldu. Hem her bir balamanda bir tapkır individual занятия adına. Рәхмәт. Рифат, Әминә, һеҙгә бик зур рәхмәт. Мына аша итеп килеп, тамашасыларҙы ҡыҙыҡһындырған яңы мәғлүмәт биргәнегеҙ өсөн һеҙҙең менән хушлашырға ла беҙҙең ваҡыт етте. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең ваҡыт яғытар. Киләһе тапшырыуҙарға осрашҡанға тиклем һеҙҙең менән Артабында һеҙгә уңыштар теләп, Өлфәт, һеҙҙең менән хушлашабыҙ.